مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد. الآن سنعرف الفرق بين jeterai سأرمي أي الفعل jeter، و j'attraperai سأمسك، و je donnerai سأعطي. لكي تعرف متى نستعمل الفعل jeter و attraper و donner. إذن في هذا الدرس سأشرح بدقة الفرق بين سأرمي وسأمسك وسأعطي. في اللغة الفرنسية سأبدأ بالفعل jeter. jeter يرمي، jeter يرمي. Je jeterai ce papier. سوف أرمي أو سأرمي هذه الورقة. إذن je jeterai سوف أرمي ce papier. Je jeterai ce papier. إذن je jeterai ce papier سوف أرمي هذه الورقة. ce تعني هذا، و cette تعني هذه، ولكن في اللغة الفرنسية papier le papier مذكر لذلك استعملنا ce، وفي اللغة الفرنسية الورقة مؤنث لذلك استعملنا هذه ولم نستعمل هذا. إذن لاحظوا هنا أننا نضيف ai في je. عندما نستعمل le pronom je نضيف ai. je jeterai. إذن هنا le futur simple، هنا نتكلم عن المستقبل البسيط. سوف أرمي je jeterai سوف أرمي. أنت سوف ترمي. إذا أردنا أن نقول أنت سوف ترمي سأقول tu jetteras. سنضيف مكان es tu jetteras. أنت سوف ترمي tu jetteras. أنت سوف ترمي jeterai tu jetteras il jettera. إذا أردنا أن نقول هو سوف يرمي سنقول il jettera. il jettera sans S. أو يمكن أن نقول يونس سوف يرمي. يونس jettera ce papier. يونس jettera ce papier. يمكن أيضا أن نقول elle هي elle jettera ce papier. هي سوف ترمي الورقة أو هذه الورقة elle jettera. أو يمكن أن نقول فاطمة jettera ce papier، أي فاطمة سوف ترمي هذه الورقة. يمكن أن نقول nous jetterons سوف نرمي نحن أو سنرمي نحن. nous jetterons سوف نرمي أو سنرمي. أضفنا ONS. إذن يمكن أن نقول vous jetterez ce papier، أو يمكن أن أكتب vous jetterez vos chaussures. vous jetterez vos chaussures. سوف ترمون أحذيتكم. إذن vous jetterez أو vous jetterez ce papier سوف ترمون هذه الورقة. إذن vous jetterez سوف ترمون. vous هنا تعني كم، nous تعني أحذيتنا، هنا تعني كم أحذيتكم أو الأحذية الخاصة بكم. chaussures أحذية. chaussures sans S. إذا حذفنا S تصبح حذاء، وإذا أضفنا S تصبح أحذية. vous jeterez vos chaussures سوف ترمون أحذيتكم. يمكن أيضا نقول سوف يرمون أحذيتهم، نقول elles jetteront ils jetteront vos chaussures. سيرمون أحذيتكم. وإذا أردنا أن نقول سيرمون أحذيتهم سنقول leurs chaussures. ils jetteront leurs chaussures. إذن سوف يرمون أحذيتهم. إذن هنا نتكلم دائما عن المستقبل البسيط. إذا أردنا أن نتكلم عن الفعل jeter مصرف إلى
المستقبل البسيط le futur simple نقول إذا jeter يرمي نقول je jeterai سأرمي jeterai سأرمي tu jetteras سترمي il jettera سيرمي nous jeterons سنرمي vous jeterez سترمون ils jeteront سنرمي إذن je jeterai إذن je jeterai احتفظنا بالفعل jeter وأضفنا الت أضفنا الت للفعل jeter jeter إذن tu jeteras أيضا أضفنا الت il jettera أضفنا الت nous jeterons أضفنا أيضا الت دائما نضيف الت والنهايات هي AI AS A ONS EZ ONT إذن je jeterai, tu jetteras, il jettera, nous jetterons, vous jetterez, ils jetteront. AI AS AONS EZ ONT وتعني سأرمي سأرمي لك الكرة سأرمي بشيء مثلا الآن سأتكلم عن attraper attraper يقبض attraper يقبض أو يمسك يقبض أو يمسك إذن j'attraperai la main de ma sœur سأمسك بيد أختي أو سأمسك يد أختي j'attraperai la main de ma sœur j'attraperai سأمسك j'attraperai سأمسك la main يد de ma sœur أختي ta sœur أختك ma sœur أختي إذن j'attraperai la main de ma sœur سأمسك بيد أختي سأمسك j'attraperai يمكن أن أقول ستمسك أنت بيد أختك tu attraperas نحذف I ونضع S tu attraperas إذن tu attraperas la main de ta sœur tu attraperas la main de ta sœur ستمسك بيد أختك tu attraperas la main de ta sœur ستمسك بيد أختك يمكن أيضا أن نقول سيمسك هو il attrapera la main de sa sœur il attrapera la main de sa sœur سيمسك بيد أخته il attrapera la main de sa sœur سيمسك بيد أخته إذن يمسك أو يقبض يمكن أن نقول Shadi attrapera la main de sa sœur Shadi attrapera la main de sa sœur أو يمكن أن نقول elle attrapera la main de sa sœur elle attrapera la main de sa sœur ستمسك بيد أختها elle attrapera la main de sa sœur ستمسك بيد أختها إذن يمكن أن نقول Nancy attrapera la main de sa sœur Nancy attrapera la main de sa sœur Nancy ستمسك بيد أختها إذن نانسي عوضت elle يمكن نقول nous attraperons سنمسك نحن nous attraperons سنمسك نحن nous attraperons la main de notre sœur et أختنا notre sœur nous attraperons la main de notre sœur سنمسك بيد أختنا nous attraperons la main أو vous attraperez la main de votre sœur أختكم votre sœur vous attraperez la main de votre sœur vous attraperez la main de votre sœur
vous attraperez la main de votre sœur. ستمسكون بيد أختكم. ستمسكون بيد أختكم. Vous attraperez. ستمسكون. Ils attraperont. Ils attraperont. سيمسكون. Ils attraperont la main de leur sœur. Ils attraperont la main de leur sœur. هنا استعملت leur بدون اس لأن السœur مفرد ليس جمع. إذا أضفنا اس للسœur نضيف اس للeur. إذن ils attraperont la main de leur sœur. إذن سيمسكون بيد أختهم. يمكن أن نقول شادي et Nancy attraperont la main de leur sœur. Shadi et Nancy attraperont la main de leur sœur. أي شادي et Nancy سيمسكون بيد أختهم. يمكن أيضا نقول سوف تمسك الزجاجة. Tu attraperas la bouteille. سوف تمسك الزجاجة أو القارورة. سوف تمسك القارورة la bouteille. القارورة tu attraperas. سوف تمسك la bouteille. القارورة la bouteille. القارورة أو الزجاجة. نقول زجاجة أو القارورة. إذا tu attraperas la bouteille أو Fatima attrapera la bouteille. Fatima attrapera la bouteille. أي فاطمة تمسك بالقارورة. إذن سوف أمر إلى la conjugaison du verbe attraper au futur simple. Attraper يمسك. Attraper يمسك. J'attraperai سأمسك. J'attraperai سأمسك. Tu attraperas ستمسك. Il attrapera سيمسك. Nous attraperons سنمسك. Vous attraperez ستمسكون. Ils attraperont سيمسكون. إذن j'attraperai سأمسك. J'attraperai سأمسك. Tu attraperas ستمسك. Il attrapera سيمسك. Nous attraperons سنمسك. Vous attraperez ستمسكون. Ils attraperont سيمسكون. إذن احتفظنا ب attraper. Attraper يمسك. سأكتب attraper avec des lettres minuscules وليس majuscules. attraper. احتفظنا ب attraper وأضفنا AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. J'attraperai, tu attraperas, il attrapera, nous attraperons, vous attraperez, ils attraperont. سأمسك, j'attraperai سأمسك, tu attraperas ستمسك, il attrapera سيمسك, nous attraperons سنمسك, vous attraperez ستمسكون, ils attraperont سيمسكون. الآن سأمر إلى donner. إذا قلنا jeter يرمي, attraper يمسك, donner يعطي. donner يعطي. Je donnerai un livre. سوف أعطي كتابا. Je donnerai un livre. سوف أعطي كتابا. Je donnerai سوف أعطي un livre كتابا. un livre كتابا. Je donnerai un livre. سوف أعطي كتابا. إذن هنا la conjugaison du verbe donner au futur simple يتصرف الفعل donner إلى المستقبل البسيط. Je donnerai سوف أعطي.
Tu donneras سوف تعطي. Tu donneras un livre سوف تعطي كتابا. Tu donneras un livre سوف تعطي كتابا. Il donnera un livre. Il donnera نضيف فقط il donnera un livre سوف يعطي كتابا. قلنا يمكن أن نعوض il ب ياسين donnera un livre. ياسين سوف يعطي كتابا. ياسين donnera un livre. أو يسار donnera un livre. يسار سوف يعطي كتابا. أو هي سوف تعطي كتابا. Elle donnera un livre. Elle donnera un livre. هي سوف تعطي كتابا. أو nous donnerons نحن سوف نعطي كتابا. Nous donnerons un livre. Nous donnerons un livre. نحن سوف نعطي كتابا. Vous donnerez un livre. أنتم سوف تعطون كتابا. Vous donnerez un livre. Vous donnerez un livre. أو هم ils donneront un livre. Ils donneront un livre. هم سيعطون كتاب. أو هن هم للمذكر وهن للمؤنث. Elles donneront un livre. Elles donneront un livre. هن سوف يعطين كتابا. يمكن أيضا نكتب فاطمة et Nadia donneront un livre. فاطمة et Nadia سوف يعطون كتابا. فاطمة et Nadia donneront un livre. فاطمة et Nadia سوف يعطون كتابا. أو يسار ياسين donneront un livre. أو les enfants donneront un livre. مثلا سأعطيكم مثال آخر وسأستعمل les enfants, les garçons, les parents. Nous donnerons une leçon. سنقدم درسا. Nous donnerons une leçon. سنقدم درسا. Nous donnerons سنقدم une leçon. درسا. Une leçon. درسا. Nous donnerons une leçon. مثلا إذا أردت أن أقول الأطفال سيقدمون درسا. الأطفال سيقدمون درسا سأكتب les enfants donneront avec T. Ils donneront. Les enfants donneront une leçon. Les enfants donneront une leçon. أو les garçons. إذا أردت أن أقول les garçons donneront une leçon. Les garçons donneront une leçon. الأولاد يقدمون درسا مثلا. Les garçons يمكن أن أقول les parents. Les parents الآباء donneront une leçon. ولكن إذا أردت أن أقول mon père أبي mon père donnera une leçon. Mon père donnera une leçon. سيقدم أبي درسا. أو mon frère أو ma sœur أو ma mère. إذا مشاهدينا الكرام قدمت لكم الفعل jeter و attraper و donner مصرفة إلى الفيتشر سامبل وأعطيتكم الفرق بينهما. إذا jeter الفعل jeter سنحذف T ولكن في لا conjugaison au futur simple نضيف T. عزيزي المشاهد ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.